Me da un ron. Pero que tenga 20 años, por favor. ¡Claro que sí, amigo! Le voy a preparar este ron que tiene más de 30 años. Aquí está. Gracias. Esto no tiene 30 años, a lo mucho 10 años. Quiero otro. Vaya, ahorita le voy a preparar este que es mucho más viejo. Tiene 50 años. Ahora sí, amigo, deleítese. No, hombre, esto no tiene esos años, a lo mucho 15. Deme otro. Este tipo sí es exigente. Permítame, le voy a traer un ron que es mucho mejor que lo que acaba de probar. Vamos a ver si con esto deja de ser tan exigente. Fresquito. Vaya, amigo, tenga. Vaya, a ver, ¿cuántos años tengo yo?